Mamo, tato, kochani rodzice, wydawać by się mogło, że dopiero wczoraj przyszliśmy na świat. Doskonale pamiętacie przecież nasze pierwsze dni, kiedy nieudolnie stawialiśmy pierwsze kroki, wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Od tamtych dni minęło już jednak sporo lat. Jesteśmy zdecydowanie wyżsi, mądrzejsi i mamy już za sobą tysiące przebytych kilometrów. Nie budujemy domków na drzewie, nie piszemy listów do Mikołaja i nie zaklejamy plastrem każdego zadrapania. Kiedy byłam małą dziewczynką, lubiłam zakładać, mamo, twoją za dużą na mnie wówczas suknię ślubną, pleść wianki ze stokrotek i wyobrażać sobie, że jestem panną młodą. Dzisiaj, kiedy moje wyobrażenia się urzeczywistniają, czuję, jak łzy szczęścia coraz mocniej napływają mi do oczu, a wzruszenie ściska moje gardło. Jestem już żoną miłości mojego życia. Dzisiaj, kiedy rozpoczynamy nowe wspólne życie, wspominając chwilę naszego dzieciństwa, chcemy wam podziękować za to, że zawsze byliście z nami, za miłość, jaką nas obdarzyliście oraz za trud, jaki włożyliście w nasze wychowanie. Za to, że byliście o każdej porze dnia i nocy, by poradzić coś na katar czy łzy. Za to, że znosiliście nasze humory, wybaczaliście, chociaż wcale nie przepraszaliśmy. Dziękujemy wam za miłość między wami, którą mogliśmy obserwować przez te wszystkie lata i za to, że zawsze wy wszystkim byliście razem. Za to, że nauczyliście nas kochać, walczyć i zawsze stawiać my ponad własne ja. Za mądrych, wspaniałych braci, którzy są ważnymi osobami w naszym życiu oraz kochających dziadków, którzy prawdziwie wspierali was w naszym wychowaniu, a nas czule rozpieszczali. Dziękujemy wam za bezwarunkową akceptację, za to, że wspieraliście wszystkie nasze decyzje i pozwalaliście nam popełniać błędy. Za dzisiejszy dzień i za to, że zrobiliście wszystko, co w waszej mocy, by miał szansę stać się najpiękniejszym dniem w naszym życiu. Mamo, dziękuję ci, że zawsze przy mnie byłaś, za zaufanie, jakie mi mnie darzysz oraz za więź, która jest między nami. I to, że odległość nigdy jej nie osłabiła. Byłaś i jesteś ramieniem, w które mogę się wypłakać. Moim największym wsparciem. Zawsze wtedy, kiedy ja myślałam, że nie dam rady, to właśnie ty we mnie wierzyłaś. A gdy życie toczyło się w innym niż przewidywanym kierunku, jak nikt dodawałaś mi sił, by otrzepać się z rozczarowań, postawić kolejny krok i pójść dalej. Dziękuję za wszystkie dojrzane przez ciebie łzy, które ukradkiem wycierałam w rękaw. Moja mama, godna zaufania, serdeczna, zawsze uśmiechnięta kobieta, która jak nikt inny potrafi zadbać o ciepło bliska domowego. Dziękuję ci, mamo, za pełne pozytywnych wrażeń dzieciństwo, chociaż wiem, że niejednokrotnie przysparzałem ci zmartwień, kiedy wspinałem się po dachach czy rozbijałem głowę. Szczególnie doceniam, że kibicowałaś wszelkim moim zainteresowaniom oraz że zawsze stawałaś po mojej stronie. Wychowałaś mnie na dojrzałego, odpowiedzialnego mężczyznę, którym dzisiaj jestem i dałaś najlepszy wzór na to, jak zbudować kochającą się rodzinę. Tato, byłeś pierwszym mężczyzną, do którego zaśmiały się moje oczy, a moment, w którym prowadziłeś mnie dziś do tego, u boku którego chcę się zestarzeć, był jedną z najpiękniejszych chwil w moim życiu. Dziękuję ci za schronienie, które znajdowałam w twoich ramionach, kiedy działa się krzywda. Za bujanie na kolanach, sobotnie wycieczki, za wszystkie podwózki, później naukę jazdy samochodem i cierpliwość, którą przy tym mnie darzyłeś. Dziękuję za dumę, którą widzę w twoich oczach za każdym razem, gdy osiągnę choćby najmniejszy sukces. Za to, że wierzysz we mnie jak nikt inny. Za twoją troskę, opiekuńczość i ogromną ojcowską miłość, której nie da się zatrzymać. Tata, to dla mnie wzór do naśladowania. Człowiek, który potrafi wszystko naprawić i znaleźć odpowiednie rozwiązanie na każdy problem. Mógłbym się od niego uczyć całe życie, nie tylko jak wymienić gniazdko, położyć płytki czy ograniczyć zbędne wydatki, ale przede wszystkim jak być uczciwym i dobrym człowiekiem. Dziękuję ci za układy z kiszonej kapusty na poparzoną stopę, mikstury na przeziębienie, bajki na dobranoc. Za to, że zawsze jesteś i mogę na ciebie liczyć, nawet w najbardziej błahej sprawie.
Kochani rodzice, dziękuję wam za niego. Macie wspaniałego syna, który chroni mnie i wspiera. Sprawia, że jestem lepszym człowiekiem. Kocham go za czułość, dojrzałość i to przesiąknięte miłością spojrzenie, które codziennie pozostaje takie samo. Chcę być z nim już do końca. Dzielić wspólnie zarówno dobre, jak i złe chwile. Radość i smutek. Szczęście i nieszczęście. Dziękuję wam za nią, za cudowną, mądrą i piękną córkę, w której zakochałem się bez pamięci i z którą dzisiaj stworzyłem rodzinę. Dziękuję za zaufanie, jakim mnie obdarzyliście, oddając ją w moje ręce. Wybrałem ją na całe życie i obiecuję zrobić wszystko, co w mojej mocy, by każdego dnia czuła się doceniona, ważna i kochana. Wzruszenie szepcze, że już czas zostawić was z tymi słowami. Niech one dopowiedzą całą resztę.